Hommiku jõu. Karge kolmeki hommik ja sajandat Eesti Vabariigi aastapäeva. Meie oleme ennast nagu vangla riietesse pannud niuke Tai ülikond ja meie teeme tööd. Kolmekis siis niuke teema. Väga karge nädala vahetus. Temperatuur -10, näpud juba külmetavad. Ja siis on Rihol projekt täna. Siin kolmekis abivägedega vahetada. Selline detail ära. Padi hakkas susisema, siin väiksed ettevalmistused tehakse. Üritame siis selle junni seal ära vahetada. Ja noh, ei muud. Tundub nagu lihtne vist olema või? Täna on siin rahvusvaheline meeskond, et lätlasi, eestlasi on ühe korra. Ükski lätlane meid seal õnnitend ei ole või on, ma ei tea. Rainer seal möllab patsil siin tagavara ratta probleemid. Üks kumleks katki on vahetatud. Ja Rihol siis ka susiseb. Et poes müüdi sellist asja. Ja siis nüüd tekitame sellise operatsiooni. Temperatuur on kuram -10. Tundub nagu -25. Vot edasi. Kei lätlane läheb vist koju siin. Nüüdke paugupill on. Auto käib, pumpa nõhku. Aladi nakkusi. Remonditakse. Aga otsedasi, tava ei too.